Han er jo ikke en fuglemann. Taler han fuglemann? Ja, han kan til stunden hente til spåen, kanskje rappen. Ja, ja. Og hvordan napper at noter han til det? Og kommer han fuglene til ykker? Ja, efter ava. Efter ava hjemme. Og hva har fugt han vel er? Spåen. En hrafnin? Ég veit hann ekki. Það kemur sjaldan fyrir. Kemur það sjaldan fyrir? Já. Út á hundunum. Já, já. Hvaða hund eru þá með? Hundin okkar. Hvað heitir hann? Sámur. Já, já. Og hvert labbið aðalega? Ég er bók steini. Þetta steini, já. Er það langt hérna? Nei, svona 10 mínútur kort er að labba þangað. Og hvað gerir þið yfirleitt? Afi sest á stein og fyrir að segja sögur eða þá horfa fuglana eða eitthvað. Já, já. Hafið mér eitthvað nesti? Nei. Haldið mér nesti. Og farið þið á hverjum dag hittu þið? Nei, ekki ég, allavega hann afi. Já, já. Farið það aðalega sundin? Já, afi fyrir á veturnar. Afið þið á veturnar. Það er alltaf svo áð. Kannt þú fugla málið? Nei, ég get bara hendast þér lóu og spóa. Þetta er lóu og spóa, já. Og hver kendi þið það? Ég bara lærði það sjálfu mér. Já, já. Viltu gera það fyrir okkur? Þetta er hans í flott þeir. Koma fuglarnir þá til því? Nei, en þeir byrja að syngja með. Já, já. Þá syngi ég saman. Eru fuglarnir hrifnast þér afa þínu? Já. Þeir þekkja hann þeir sem hann talar oft við. Og koma þetta alltaf til hans? Já. Og farar með honum alla leið? Nei, þeir fljúga með hann. Áttu þið ekki eitthvað tímann hrafn líka? Jú. Einu sem við gaf, við duna að hrafnum köku, einu sem við var duna og auða og gagga og að labba, þá fannum við ekki kökuna. Já,